Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. En 8-jähriger Junge geht die Straß entlang, als e Auto am Rinnstee hält. Der Fahrer sagt: „Ich geb dir 10 Euro und e Schokoriegel, wenn du zu mir ins Auto steigst.“ Der Junge weigert sich und geht weiter. E paar Meter weiter hält's Auto wieder und der Fahrer sagt: „Kumm, steig ei, ich geb dir ach 20 Euro und zwee Schokoriegel.“ Der Junge geht wortlos weiter. Noch e paar Meter weiter hält der Wache wieder. Der Fahrer verspricht: „Okay, das ist mein letztes Angebot. 50 Euro und so viel Schokoriegel, wie du esse kannst.“ Sagt der Junge: „Papa, du hast de Kia gekaaft, jetzt musst du mit lewe.“ www.palzrock.de.